егъэмаджэ, шӏулъэгъур къаджэ, шӏулъэгъур къаджэ. Тыгъэм инурэ огум къетаджэ, чӏыр егъэшхэкӏы, тыгъэм иплъакӏэ, гур егъэмаджэ. Филиппийцэхэм адэжь ятӏонэрэшъхь. Христос ары Зиусхьаныр. Христосэу шъугухэм арылъым шъуегъэгушхоба? Ишӏулъэгъу шъуигукъао къышъушъхьащихырэба? Тхьэм Псэ Лъапӏэ шъугухэм арылъба? Гуфэбагъи гукӏэгъуи зэфышъуиӏэба? Ащыгъум сигушӏуагъо ижъугъэкъу. Шъуигупшысакӏэ зы орэхъу, а зы шӏулъэгъур шъуерэӏ, зыгу-зыпсэу шъухъу. Зэщыхьанри зышӏошӏыжьынри шъугухэм арылъэу зи шъумышӏэ. Шъумыпагэуи нэмыкӏ цӏыфхэр шъушъхьэ зэрэшъулъытэжьырэм нахьи нахь инхэу шъулъытэх. Хэти ежь ышъхьэ иӏоф закъо ерэмыплъ, нэмыкӏ цӏыфхэм яӏофми ярэплъ. Шъуигупшысакӏэ Христос Исус игупшысакӏэ фэдэ орэхъу. Христос Исус Тхьэм ищытыкӏэ-псэукӏэ хэлъыгъэ пэтми, Тхьэм зэрэфэдэм ишӏуагъэ ежь зэригъэкӏыжьыным ыуж итыгъэп. Ау ежь зигъэцӏыкӏуи, ӏофтабгэм ищытыкӏэ-псэукӏэ иӏэ хъугъэ. Цӏыфым фэдэ хъугъэ, итеплъи цӏыфхэм ятеплъэ фэдагъ. Ежь зигъэцӏыкӏуи, лӏэныгъэм нэсыфэ Тхьэм фэӏорышӏагъ, къащым зэрэтелӏыхьагъэри къыхиубытэу. Арышъ, Тхьэм ар ыгъэини, цӏыф пстэуми ацӏэхэм анахь цӏэшхор къыритыгъ. Аущтэу зыкӏэхъугъэр Исус ыцӏэ щытхъу фашӏэу щыӏэ пстэури лъэгоджэмышъхьэкӏэ тӏысынхэр ары, уашъоми, чӏылъэми, чӏылъэ чӏэгъми щыӏэхэр ары, бзэгу пстэуми Исус Христос зэрэ-Зиусхьаныр зэкӏэмэ апашъхьэ къыщаӏонри ары. Аущтэуи Тхьэу ти Лъапӏэм щытхъушхо фашӏыщт.